Ani Tripuri dopa channel no nai tongnai joto takubu kurongno ani kapangni hamjakma yapar tei khulumkha. Tini hai thangnai episode ang kaijakmani eba marriage ni kok samani aboni paisogya tini continue khaiphinai sikango ang sama tongo bwrwi sikla hungkha khe khumbu barbai jara artist rok tulona khai hingkhe chwlarokno khe bongrai hini je compare khaimani thik abohaino siklafro hingkhe kwbangma bongbai beraingyo siklafro hingkhe kwbangma proposal sokphaiyo ba chajaknaibo kwbangma tongo hingkhe abono jeng sakni bwkhano strong khe nanani nango hingkhe ang bohaino Shillong ang nursing khaimani pore BA bo college o complete khai hingkhe afrorokno kwbangma North East ni chwla Naga wngthing Assamese wngthing kwbangma malayo even wansa rok baibo malayo mane proposal rojakta haifano ang sakno Tripura tei chini dofa bai ang kakna musuya tamhingkhe jora to nirok saimano 1980 decades rok hingkhe even chwlarokbo aswk pornai kwrwi bwrwi to kwrwi hingkhe ang buini borok bai thangkha khe society o bwrwi kwrwi wngnai hingkhe samung tangnai kwrwi wngnai abohai ang uansugo hingkhe ani je rwngmani simani no ang chini Tripura tei chini dofani bisingo tongwi use khaina musugo ani rwngmani simani no especially ang nursing swrwngmani rwngmarokno ang chini borok chini jaiti gosti rokno ang chubarna musugo haikhe ang jesa buini borok proposal rok phano ang accept khaya yachakya hingkhe aro bui bai thangkhe to tongthok tongnai saichung personal to saichung to tongthoknai no haifano ani bwkha tongthokya wngnai ang abobo ang realize khai buini dofa bai thangkhe aro culture milia wngnai sakni borokni bagui samung khaimaya wngnai abono ang belai khe kirigi mane hamjaya ta ye kisa phano wngthing ang chini dofani bisingo tongwino samung khaina musugo ani je rwngmano service rona musugo seba khaina musugo especially nursing hingkhe abo haikhe ang chini borok bai chini Tripura o kaijakha chakri yakai phai ha nursing ni yakai phai haifano jorao belai khe parao delivery case ma khaikha tamhingkhe jorao 90 decades ro chini para ro scooter rok kwrwi gari rok kwrwi ekdom ang hajuk sokra ayengdi kaisa si jeep to hingkhe haini bagui delivery case hingkhe ano phai na phaiyo angbo mane tongthogo haikhe help ma khaikhe bwkhao shanti mano haikhe chubama khaikhe hingkhe jorao jeng saimano 90 decades ro bhaino ugroponthi hinui belai khe baregui tongo ATTF rok jeng nok ni se ongkhaimaya horo hingkhe kirilai tongma jora hingkhe kaisa case ang tagmumui tongmano Khaparpara hinui ayang ang hajuk sokmani digi SRI Gandani Khaparpara hinui aro nio khoroksa borok ano dipo ro naphai adino ATTF ni call khaijak bon kebo se ongkhaimaya kirilai tongo hingkhe gari gura to kwrwi haisi kwrwi ayengdi aro bisingsi Agartala ni Mohanpur ni kisa misa thangma rokbo kwrwikha hingkhe ano ring naphaikha hingkhe bicycle uklog kagui thangkha kiritwtwi ma thangkha haifano borokno se chubanani hingkheba buibo aswk kuno khaiglak sahos khai ma thangha ringjak phaiyo hingkhe thangui naimani abo hingkhe bridge delivery bridge hingkha khe ulta sadharanto chrai to bokhoroktwi achai bo hingkhe khikrokhtwi hingkhe je nukmani bo aron ni borok rok kuno din abo achairoi maya mane conduct khaimaya special training kwrwingkhe abono conduct khaimaya tei buma bo thaikhamo bwsa bo thaikhamo mane ulta chrai achayano ang help khai achairokha afro borok tamung comment khai nungsi chini mwtai wngsi hini hingkhe angbo belai khe tongthogo abo haikhe ani je rwngphaimano apply ma khaikhe ang belai khe tongthogo kha tongo hingkhe abo haikhe ang even khoksafa naya abo haikhe delivery khairo khoksafa ang kebo naya ayangdigini culture bo nugui ang belai khe wanakha bahaikhe hingkhaikhe borok chrai achairok phano omuthai ralaya je achaironai rok jaiti gosti rok ralaya borok sabno na hingkhe thuruk sajak hinui tongo ayangdi thuruksa tongo hingkhe bono rihogui rarogo hingkhe ang to obo herok sibisiya wasoya je ang hospital o khai phaimani abo doro omuthai rata ragui
sraini kaham ni bag si ang wansogu bumang puan kaham ni bag ye raya ke kedek ke tongke to sraini osubidang nai taino raya ke kedek ke tongke ke borong nukmani ke raya ke hai sraino kesang masaroi u fruksa borino ri hogui si raro yabo ang belai ke obak nang ha azorata baki hai ke ba sinai ni ang wanal hata ye ang rama no sana ani bekrajak song ano chikon borok hai ke nuk khata borok sajagli delivery khairo phana omthai tara di hinsa tamke borok omthai ra khamane na thuruksa jat chikong borok kaise si rag ni waso ye ang wana igi mathanga an besaino besaha ye boto mungsang jaya ye haipana bekrajak songro ye kisa sajagli ang omthai ra manuta srai asai omthai ra man haipana scientifically jodi ob haike tongke srai ni ulo osubidang nai kedek ke tongketa azorao belake tongtho ang je reng phaimani hamgo thepamha chin society ni oro ni kete kaisang ke to ang to educational teacher khaimani teacher khaila ke azorao je teacher chin borok ni bagi belai ke crisis tong english pore ro nai kirei ang english ma pore ro ang english subject kirei ang bsc pore ja to phani borok athalo class 11 12 no English pore nai kiri hine ang ma pore ro haipan ang haine manage khai kise misa to nije masrang prepare ma khai phurngna sakang kha haipan ang belake khushi belake satisfaction matong nije ni dofano ma phurngmani bagai satisfaction matong tabok je ang phurng ro hamaro officer koto ngin engineer ungjakino ke belake saksangno hamsajak hai matong ye tabok obaken buin borok bai kaijak thangla ke ang omhaike chin do phan bisio tongoi soba mayang kham ang abo feeling khaita haipan ang buino hoya asungna ani mani musuk mani request khai je borok buin do pha bai kaijak thangphana nijeni culture no nijeni kok borok no narak tongnani kam sungno narak tongdi ike busabti rong bahaina introduce khaidi ke aborongka जों निजेनि सागनि हाव कायजागै दफा बाय कायजागै निजेनि जाति बाय कायजागै जे useful मामानि आबोनो आं जाजागै हायनि बागैनो गयो जे बरक रक गोरों लेखा गोरों सिजाग रोंजाग रक मखाके सागनि देशो सागनि हाव तंगै useful उखाकेनो नों आसुक परे मानि आसुक रां खरस खाय बुमाव फा परे मानि दफानि बागैनि जायतु गुस्नि बागै useful नाय तान के जों वानसुंना नाङो जों उ हानि नगबार दै नंगुइ हानि नगबार बायसि तोरो बाहायबायसि तोरो के उ हानि प्रतिसिनि दायित्व आबो जों सिटिजेन हिसाबै बरक हिसाबै जों जानजा दायित्व सिना नाङो चिनि मा बाबुनि प्रति तो दायित्व तंगनो उ हानि प्रतिबो चिनि दायित्व तंग उ हानो बायके जों सासा खायनाय डेभलप खायनाय जतो नि दिक दियानो political बेसो सिमिया नों कल्चर अंथों निनि भाषा अंथों बेबागनो निनि दायित्व अंथाङो जों बोरैबो हायनो गोबांमा खायमानो तामनिके बोरैसि society नो गराक खायनाय जेमन नुखुंनो गराक खायनाय के बोरै थिक society नो भायनो बोरैसि गराक खायो गाहाम खायो थानसा खायो unity तयफैयो डेभलप तयफैयो गेन आसुक नोंस्थों हामबाय जाया तंफे जतन थानि नागार सामपियो गे हायन हाय बायथौ जतन खुलुमखा